Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au endang munyi ku aku, aku sigi tetap ngenatai kediri. Becherita merindang kita enda nemu ni maya ni masa au dia asai peluang ke bisi disepik aku dia meh aku ngenatai kediri ngambi ke bisi dikena dedinga kita maya ke duduk lebih agi maya ke pulai gawa ka ninduk kediri ka enda ngiga utai kena beperindang laban enti iya ke temu aku. Anembiak ke rebak baru sida tak beperindang ngena lagu ngena utai bukai ke bisi. Tang aku ngasai kediri orang ke maya aku tu enti bisi pengingat tuai endang sigi nya ke dulu deh dinga aku dudi ga aku enggau orang belagu tu. Tang enti bisi pengawa belagu sigi ka au enti bisi orang karaoke enda nemu enda enggau enda kala tinggal laban endang sigi rindu. Tang pengerindu aku ba. Pengingat tuai begitu kira lebih agi meh ari pengawa utai bukai. Nyadi peninga ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ka dikenatai ka aku. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 peninga au cherita tu deleka ka aku naka bala sida getah iya ke bepantap ngelaban munsuh ke ka ngalah ke rumah sida tedung nya tadi. Nyau bendar amat sida iya belaban enggau munsuh dia. Nyadi. Kira nyau tawa semari, munsuh nya udah nadai agi, nya udah temu laban sida tedung tu tadi. Nyadi mayuh ga bala sida iya ke ari rumah agi empai ulih nurun ke tanah tang bisi ga sida ke udah nurun baka sida liai, sida agan matan, nabau enggau sandah endang sigi enggau pantap tanah din tadi. Pia mega. Orang bujang iya ke bekaling enggau getah sida sida getah tu serumah deh. Kenu ko sempun matu enggau gisang endang sigi bendar bepantap ngelaban munsuh. Nyadi udah munsuh nya ambih bala sida getah lalu nuduk kediri. Kenu ko sekali meh orang ke ari rumah. Laban gaga, utai udah nadai dipeda agi munsuh ke bisi enchapai tauka bisi agi bisi belaban enggau sida dia. Nadai dipeda, nadai engkebut, nya udah ambih. Dia meh sida iya ke ari rumah tadi, ko jaku ka nurun ke tanah. Tang malik sida ngagai tangga, nadai agi tangga. Derumah sida iya dia. Tang ba ke ari setak ulu setak ili. Kenu ko cherita nadai agi tangga alit enda ati sida iya nya meda tangga nya ke nadai. Nyadi tangga ba tanyu-tanyu ke bukai enda entu ngasuh sida alit ati laban tangga ke ba tanyu bukai mit. Kenu ko cherita enda sigi nyamai ditarit orang. Enti maya munsuh ke ka ngalah ke rumah tangga nya sigi. Urul tarit urul tarit pama ka nurun urul iya meh niki tarit ngambi ke munsuh enda niki nengah nya pia deh ko nya. Nyadi ke sekali tu utai ke nyelai nyadi ba rumah sida dia kitai nemu rumah sida tu endang sigi bisi kuta rumah orang kelia tang malam nya. Orang bujang ke dikandal ke jaga kuta kebuah munsuh teka bisi niki nyau kelalu rindu begulai enggau sida getah bela tinduk deruai enda nyaga kuta. Nya gaya iya kenu ko eh laban sida nya pegila ka pulai deh. Au nya orang bujang ke dia nyau nadai ibuh ke kuta tak betul enda ga malam nya utai nyadi peda kita. Nya enti kitai silap mimit endur kitai silap. Enti kitai jai mimpi udah meh kitai laban utai ke baka nya. Nya. Nyo nama deh sida akan nurun nadai jalai kenu ko. Utai ke amat-amat ngasuh sida iya alit ati tangga iya ke ba tanju tuai rumah tedung nya. Ukai main pemesai, sida iya ke manggai ke tangga nya suba nyau ngena temeran betarit ke nya ngena ui ukai te siku dua iya ke ngasul ke ari tanah ngasul ari tanah iya ke narit. Ari tanju, narik ari tanju. Laban nya tangga besai anti pengabang bisi niki maya ke begawai semua endang tangga nya tengah. Nyadi nya enggai nyadi gaga ke tangga sengapa, enggai nyadi tempaya. Nyadi ngambi ke bisi dipeda bala ke datai. Nya meh tangga besai sida ai dia. Tang tangga nya nyau udah din tanah din. Depeda sida iya pagi nya kenu ko dini enda alit ati nya meda utai ke baka nya. Ooh nama deh sida iya ka nyu enda nurun nyu rauh sida iya minta orang ke ba tanah ke duduk nya tadi negi ke tangga ke mit nya ngambi ke bisi dikena sida nurun meda bangkai munsuh nya. Enggai enda meda bangkai munsuh ga orang ke ari rumah. Nyadi meda baka nya angkat sempun matu enggau gisang. Kenu ko cherita bela niri ke siti siko sida tangga ai kemit ari ulu siti ari ili siti lalu enda jauh ari tangga besai nya siti tengah. Nyadi orang lalu ulih nurun ke baruh. Amat sikal sida tu ukai orang ke ngempu rumah nya tadi endang kaling getah ari menua sida nyin pila nyin deh. Kenu ko sikal ga sida getah enda. Angka getah tu baru udah bepantap enggau orang meh nya engka nyengelak sida iya sekali nurun meh sida nya ke tanah peda amat ta. Enda nemu ku betemaring aja bangkai munsuh kelaban sida getah nya tadi. Bisi meh sida iya meda munsuh ke dipantap sida iya dia deh. Bisi nyuka putus tubuh sandik kandi nya iya ke ngena rekung ni bekira tetinggal kulit aja empa pemalat pantap orang nya. Nyadi bekau ke tumbuk sangkuh nya nya ga tak bumbus-bumbus balat enda orang tu. Pamai baka nya. Nyadi disangka sida sigi nadai bukai. Pamai iya putus rekung tau ke tubuh nya sandik kandi ka putus sigi getah nya. Iya nya ke kering tegal dipeda. Pia deh ku sida endang sigi amat. Endang sigi amat iya. Kenu ko mayuh agi meh bekau iya ke ka putus-putus nya deh dipeda sida iya. Reti nya mayuh mati laban getah meh nya dia. Iya ke kena tawih getah mimit-mimit nya, nya ke ditemu ke orang bukai nya. Kenu ko cherita dia nyadi gaga amat sida iya meda munsuh ke enda mujur. Ngalah ke rumah sida iya maya nya. Nyo nama deh dia meh sida ke udah nurun tai bela begumpul kepala ngambi bela ampit bela bisi meh nya ke pengingat laban munsuh ke ngalah ke rumah udah enda mujur. Pia deh ko nyadi ke engka orang ke tuai ke agi ulih tau bejalai bela nurun magang enggau begumpul kepala. Ngetas iya meh enggai kena enggai ke duko ilang sida iya puni maya nya iya agi suba bedengah sida nya tai iya nyudah tuai laban kena dapat nadai ngayau agi sida ke bukai nya nurung tanah tai nyayat kulit ke ka putus nya iya ke udah dipantap getah nya bisi ke sida iya bulih ngemai kenu ko cherita pama meh nyadi udah sida iya begumpul kepala magang getah sempun. Matu enggau gisang tak enda ibuh kepala. Meda baka nya tuai rumah tedung lalu bejaku, Ndai lapa kita empat deh igat. Anang pia anang jugau. Bendar enda kita nya ngelaban munsuh bepantap tak enda begumpul kepala. Pia deh ko tuai rumah tedung enda baka ke nadai nya dia. Ih. Aya. Pia deh ko Getah bejako. Enda ibuh meh. Ni nya nyu bebai kepala pulai ari tu. Enda nyamai ga kitai ngemai pala ngemai bini pulai ila. Nya udah chukup debai kami gaga ku orang rumah enda ibuh pan. Gumpul kita ditu aja meh nya. Pia deh ko getah laban ba menua kami din udah mayuh ga iya ke udah ulih kami. Nyadi enda ibuh ngemai ari tu. Ngambi ke bisi pengingat kita tu meh pala orang ke ka nguji ngachau ngalah ke rumah ditu. Bisi dikenang kita ila. Pia deh ko Tedung. Enda Tedung tu lalu ukai Tedung getah tu. Enda getah tu lalu ngapai ke Tedung aya ko iya. Nganu tuai rumah Tedung deh apai. Layam nya tadi. Ha. Nyo nama deh kenu ko cherita. Udah sida begumpul kepala nya magang, dia meh bala kini indu ke derumah din besedia ke utai ka kena nyambut pala ke digumpul sida ari tanah. Nyadi ke ba tanju nya tadi, digumpul orang tanju menda jugau orang ke tanju nya. Nyadi orang ke besedia ke utai. Orang ke ari baruh ka niki. Sekali ka niki enda tingat ke tangga. Iya ke tangga besai nya nadai dia agi. Tangga mit nya. Apu. Pia deh ko tuai rumah tedung ngai nyadi kitai niki kepala munsuh tu nengah tangga bukai. Laban tu endang sigi jalai besai kitai. Ditu pun kitai niki ke tang peda ni tangga tu te nadai ditu. Tangga ke mit te bisi magang. Iya ke besai tu aja ke nadai ditu. Pia diko tuai rumah tedung sapa enda ke ngerari ke tangga nya. Pia diko. Tuai rumah tedung bejaku enggau sida dia. Nya, enti nya tak ditarit munsuh. Amat tegal munsuh nya tak ni bagi iya ke narit nya. Pia deh ku sida dia, kenu ku cherita amat ga enda temu. Nya maya sida ke rigau-rigau ngiga sebelah baru rumah, angka tangga nya bisi tikau ke baru rumah. Nadai dipeda, kenu ku cherita. Nyadi. Meda baka nya tadi tedung tu ukai tedung getah tu. Tada ngingat ke utai dikereja iya empu. Nyadi iya ke nurun ke baruh tadi udah ke pantap enggau munsuh da tanah din. Tangga nya tentun iya enggai ke munsuh niki tikau ke iya. Ke bukai kin nyadi munsuh pa nyau kurang ka ngampil kediri ka nyemak kediri. Ngagai tedung. Meda, ukai tedung ka amat ku saru enggau nama tedung. Ngagai getah. Kenu ko, meda pengering getah tang sida dini ulih lari ke getah enta deh. Lalu demal ke getah meh sida eh. Nyamai agi getah mantap sida enti ka nguing kediri ka rari deh laban. Peluang getah orang enda nyila teteba aja nya nya mayuh ka putus deh laban getah. Kenu ko nyadi sekali nya baru getah ingat ke tangga nya tadi tertikau ke enggai ke munsuh niki. Apo aya amat minta ampun pia deh ko getah enda tingat meda iga kita enda ga meda. Pia deh ko getah maya aku ke nganjak ke munsuh ke tanah. Terengkah aku da tanah tangga lalu ku tikau dayun ku kin ke babas kin enggai ke jalai sida niki. Pia deh ko getah nya nadai da peda apu pia iya gat igat pia deh ko sida dia au nyin din tu lah. Pia deh ko. Getah tadi meda baka nya nurun mansang sida iya ngagai utai ke tunjuk getah ke amat bisi tang meh nya tekait lalu terusuk nerusuk ngagai tanah ujung sepiak kenu lalu ensuruk nya nya ditikau ke getah kin. Nyadi sida ke nurun kin tadi lalu nguji ka narit tangga nya laban nya. Kena sida niki kantu pala deh. Tang menyau migil-igil sida narit nya. Enda mulih. Nyo meda baka nya tak bekangau sida sampal ngangau ke sida dia. Madah ke tangga nya lachup tama tanah pedih amat betarit. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita ukai tak nyengala tak ampuh kin ujung sepiak meh utai kite nemu utai tikau ke orang tama tanah meda ba kenya sida lalu mansang kin magang nyadi maya sida ke masang nya. Ngaga tangga nya suba betarit ke nya. Bisi ke enam tujuh iko ke ari atas, ari baruh baka nya ke. Nyadi sekali tu laban nya ke lekat din mayuh nya tubuh ka nguji narit tang menda engkebut. Kenu ko lekat utai udah masuk tama tanah deh puting sepiak. Nyadi nama deh sida lalu ngangau getah. Kenu ko angka Ulih lagi enti igat getah nya enggau betulung betarit ke tu pama tu. Pia deh ku sida iya nyadi terkangau sida getah malik getah apu amat aruh nya pedih ditarit nyau lachup ujung nya tama tanah. Pia deh ko getah. Kenu ko cherita nyadi getah lalu ngasuh sida iya ngambi temeran. Ngambi ke nyamai kitai bela besaup narit nya pia deh ko kitai nya. Nyo orang ke ngempu rumah nya tadi lalu niki ke rumah ngah tangga ke mit ke bukai begiga ke temeran kena narit tangga nya tadi. Nyadi getah lalu nguji nguyang tangga nya tat guyang sepi tak gerah asai alu kepit getah kenu ko tarit getah peda udah alu desan getah nya alu dipangai getah ke tanju kin sepi sida tanju asai ke beranyut nyadi nyepi utai ke asai ke beranyut. Sida iya ke ngiga temeran laban ka ngiga temeran kena uju bilik kin nya ngagai dapur kin belakang rumah pelabuh meh ku kitai nyamai disebut kitai pia. Enda sida iya meda tangga nya udah tang sida bisi ngasai ke rumah bisi beganyang endur getah ke mangai ke tangga nya. Orang bukai meda meda ninga tak chapuh. Orang ke ba tanyu dia kenu ko nya ukai chapuh nama nya chapuh ke tangga nya udah dipangai ke getah. Nyadi ninga orang tak chapuh ba ujung tanyu kenu ko cherita dia meh sida ke begiga ke temeran ke kena narit tangga nya tadi lalu mansang ke tanyu ke iya laban dikira sida iya munsuh agi bisi iya ke idup angka nya nganti kitai kena ngadang endur sida nya ka ngalah kitai baru. Pia deko Runding sida ke ngiga temeran lalu belanda sida iya. Laban nyepi utai te beganyang deh. Datai dapur din nah utai nya ke beganyang tadi endur getah mangai ke tangga nya. Nyo belanda sida kia peda orang dia gaga ba tanju dia ukai tak tusah ati. Gaga ke tangga nya nyu udah tepangai. Dagu tangga nya tadi ba ujung tanju kenu ko neh. Nya meh sida nya tadi betanya ke sapa orang ke mangai nya kiya deh. Pia deh ku sida eh. Eii dini bisi orang bukai. Pia deh ko tuai rumah tedung laki. Endo layam nya meh. Sapa agi deh Igat Getah. Pia deh ko tuai rumah tedung neh iya ngaku diri. Ukai chamang-chamang, ukai tak bula tegal enda rayang-rayang menantu aku. Nya baru amat tau ke menantu aku. Pia deh ko tuai rumah tedung. Peda utai ke dikereja iya. Pama ga kitai ditu. Au enti iya ke sama bela baka kitai tu jarang enda sil kitai tu ngelama tu. Tang tu kitai udah meda laban menantu aku Igat Getah tu huh tak nadai nyamai utai laban iya. Ukai tak. Semina munsuh aja ke chelap laban iya. Utai ke berat, utai ke. Enda alah orang ambih belaban iya. Pia deh ko Tuai Rumah Tedung. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu niki kepala nengah tangga nya. Nyadi dintu orang meh pala dia. Nyadi taja pan timpuh tiga hari udah ambih kenu ko cherita laban udah kelalu gaga rumah sida iya enda ulih serang munsuh maya nya agi detan ke orang baru ga sida lubah pulai gat. Pia deh ko nya laban agi ka begulai ku kita. Kedua nangi angka munsuh agi bisi enggai ke sida enta nipu maya kita pulai nadai enggau ngetan ke rumah pia deh ko tuai rumah tedung nyadi ke bendar le ukai nya endang sigi agi ka begulai enggau sida getah dia. Kenu ko nya laban agi rindu sida begulai enggau bala getah nya. Nu tegal magang orang nya peda sida derampit getah. Kena lilin getah meh nya. Nyadi iya ke sigi nyengala tegal endang sigi getah nya aja. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida getah tu ka detan ke orang dia laban ke udah mujur ngelaban munsuh ngereja pengawa mayuh agi udah tulung sida iya dia. Nyadi diatu. Kitai nyau ngenang bala sida getah da menua din. Kenu ko nya. Nyadi sida iya ke da menua din ngingat ke bujang sida serumah iya. Tak lama nadai datai. Balat sebana sida iya dia. Neh. Kini enda. Tunga sida tu tak nadai ngenatai kediri. Enti munyi ku sida suba ka bejalai ngiga tawing ngagai rumah emparan. Enda patut ga bangat ngelama nya deh. Pia deh ku sida dia aku irau amat. Angka sida tu bisi pengawa bukai ke dikereja. Nalah sida tu nyau nyadi ke dengah orang laban tubuh ke mekang-mekang empat. Tang enti sida udah begulai enggau orang rumah emparan enti nyamat datai din angka begi mayuh ga orang din enggau sida begulai. Tang enti sida iya empat aja tak betemu enggau raban orang ke mansang ngayau temu sida kasih amat meh. Igat getah nya. Enti nyu enda tetan ke bala bakih iya, sida sempun matu enggau gisang. Isa ga sida nya sigi temu kurang ge ari getah. Pia deh ko utai ke dikenang sida derumah din kenu ko cherita nya. Nya leka ke dulu ngenang sida nya. Diatu kitai nyau ngenang sida serumah iya empu dia. Kenu ko iya ke iya ke bukai tu. Utai ke balat endar desebana ke sida nya dia. Au. Enti sida empat nya. Tak ragu ke bukai. Nadai pulai kitu. Naka meh pengerugi kitai ba rumah tu. Ukai kitai rumah tu aja, rumah Bukum, rumah Gasing enggau rumah Emparan. Rugi besai kitai tu. Raja berani iya ke dikarap kitai. Tau dikumbai raja berani igat getah nya. Nyau nadai. Nadai orang ngetan kitai nyaga nyaup rumah kitai tu enti sema tak bisi munsuh. Baru ka enchekuk, baru ka tumbuh ka bauh tudah iya nyau ga nadai datai. Pia deh ko sida iya dia bekenang ke sida empat tu ke nadai pulai balat. Sebana sida iya. Kenu ko cherita meda sida empat tu ke nadai pulai nya. Nyadi orang ke balat amat tusah ati kenu ko cherita iya nya jeruit deh. Ibo getah nya. Iya ke nyaga iya suba pengudah. Apai enggau indai ke mati deh. Nyadi laban laki Jeruit Ubong pen tuai rumah nya pan udah ga nadai amat enda bidik endal ga sida tu suba. Merampau amat sida iya. Tang taja baka nya sida iya empai bisi runding ka ngerapuh bala sida getah lama ga sida getah tu din. Kenu ko nya nyadi leka kitai baru ngenang sida tu tusah ati enti sema setarang da sida getah tu nadai pulai nadai temu da berita ka rapuh sida iya pia deko runding kena masa sida tu meh nya laban udah balat enda tulung sida tu ngagai semua sida ke segulai pemakai dia. Enggai nyadi enda dek basa ga nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah tedung. Nyadi udah semua pengawa ke dikereja sida ai dia kenu ko cherita nya baru sida ai ngasuh bala sida getah tu mulai kediri. Nadai jako tu rumah tedung anak iya ke nama Layam lalu dibai getah pulai nyadi pia mega sida Kulan, sida Empina, sida Nyelung lalu debai bala sida sempun matu enggau gisang pulai. Empat indu rumah nya ditarit sida sekali. Kenu ko nyadi bulih magang sida empat tu tadi. Tenda berasai sida iya ke ngunul ai balih nya laban bala nyu lapan deh. Kenu ko nyu datai ba nanga balih nya baru sida iya mudik ke Batang Rajang kin. Aku enti nitih ke utai ke disebut orang sida tu mudik ke Batang Rajang ulih kena ngena perau sida iya datai ngenatai kediri ngagai pila enda ku nemu. Tang maya tu disebut sida iya ngena perau sida tu ngemai bini sida nya tadi uhh datai kin. Ooh nama deh datai sida iya derumah kenu ko cherita betul enda maya orang ke mandi lemai dia meh orang tekenyit. Meda sida empat tak bulih tawing magang-magang. Kenu ko, nya gaga amat. Nya meh sida iya madah ke Jeruit laban Jeruit ke enda enda ngaur mandi maya nya tumu Jeruit tu. Kenu ko, anang anang tusah ati udah getah datai bisi ngemai tawing. Sempun bisi ngemai, matu bisi, gisang bisi. Pia deh ko sida. Nyadi nyu chapuh sida iya dia. Kenu ko. Nyadi bala sida Kulan, sida Empina, sida Nyelung, au pia mega Layam lalu debai sida mandi dia dulu sebedau niki. Kenu ko nya amat manah bala orang ke ba rumah nya. Bela mandi meh sida dia. Udah tembu mandi baru niki. Nyadi Jeruit, Ibu. Tudah getah din kenu ko enda nemu ko ninga orang madah getah ngemai indu ngemai tawing. Iya besedia ke utai kena nyambut menantu menantu meh nya. Nyadi pia mega indai sida sempun sida matu sida gisang bela besedia ke utai magang kena nyambut menantu diri empu iya ke bisi datai. Nya. Nyadi nyu gaga sida udah sida niki kenu ku cherita macham cherita ke ditusi sida tu tadi. Nyadi utai ke dipeda bala sida Layam, Nyelung, Empina enggau Kulan lebuh sida niki ke rumah. Tekenyit sida iya. Laban. Ba ruai laki sida iya, ukai ruai laki sida iya aja, semua ruai orang dia endang penuh laban antu pala. Ya. Lebih agi ba ruai getah. Kenu ko laban nya ukai ulih getah aja. Ni ulih Aya iya suba. Aa nya kebuah nya mayuh tambah ke ulih iya nambah ke nya nyu mayuh dia. Nyadi amat tak nyuka nadai enu ngait ngan sida nya. Nyadi berunding meh bala sida tadi patut sida empat tu tak enda kiruh ka ngemai pala iya ke ulih ba menua kitai din. Pia deh ku sida empat iya berunding. Aa. Tu gaya endang enda bula utai ke disebut sida iya. Endang sigi amat raja berani ukai orang sengapa ke ngemai kitai kitu. Enda lebu kitai empat tu nitihka laki kitai kitu. Nadai orang berani ngachau, berani nundi kitai tu enti udah begulai enggau sida iya. Pia deh ko utai ke dikenang bala sida layam nyelung Empina enggau Kulan laban nyau kelalu gaga deh. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai ditu cherita tu au mekang amat masai dinga kita ka penda laban jam ke nyau udah chukup angka bisi peluang baru ku legi ngenatai ke siti da. Au nya kebuah aku meri naka tu nyadi peninga au cherita getah ba Tusun ke 12 tinggal ke ditu laban enda entu nyengala mekang ne sida tu nyudah datai ba menua sida getah dia udah sangkai nya pamai udah datai dia tang kitai enda nemu nama utai ke nyadi udah tu ila udah sida ke datai dia tang utai nya ka didinga kitai ba tampung ke ka datai. Nyadi taja pia aku arap ke kita teperindang ngena cherita ke udah dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi arap kitai betemu baru ga pegila enti nadai utai nanggul utai nekul. Nyadi nya meh janji ngagai kita au. Nyadi terima kasih.